Monseñór Marcos Prizi admira ho fiar katólika povu Timor-Leste nian. Padre, Filho no Espírito Santo. Monseñór Marcos Prizi admira ho fiar katólika Timor-Leste nian, ne'ebé hanesan pilár identidade husi povu Timor nian. Ho nune'e, nia husu ba timoroan sira atu kontinua iha fiar, atu timoroan sira-nia fiar sai kultura ida. Foram anos maravilhosos. Eu tenho 22 anos de serviço diplomático no mundo inteiro, em tantos países, Brasil, Estados Unidos, Índia, Coreia do Sul, outros países, mas posso dizer que Timor-Leste ficará no meu coração sempre e para sempre, com enorme carinho, enorme amor. A fé católica em Timor é o pilar da identidade do povo timorense. O povo timorense não pode ser entendido, compreendido, sem considerar a sua forte fé católica. Fé em Jesus Cristo, fé no amor de Deus, confiança no amor de Deus. Toda a história timorense, especialmente a história recente da luta pela independência, pelo desenvolvimento, pela reconciliação com a Indonésia, tudo se compreende só na luz da fé em Cristo. Então, eu tenho uma enorme admiração para a fé do povo timorense e espero que continuem as palavras do Papa a iluminar a caminhada timorense, do povo, das autoridades, do Estado e da Igreja em Timor. Monseñór Marcos Prizi husik hela nia mensajen katak, joven sira presiza hetan domin husi igreja, inan-aman no família sira. Os jovens precisam ser amados, precisam sentir o amor, o amor da igreja que transmite o amor de Deus, o amor dos pais, o amor da família, o cuidado, o carinho, também o amor das autoridades públicas. Quem se sente amado não vai para a violência, não vai para protesto violento, não vai contra. Então, eu espero que os jovens sintam, através também da visita do Papa, através das palavras do Papa, através da ação da igreja, das madres, padres, leigos, sintam-se amados e acolhidos para ser parte da construção do país, da construção da sociedade, construção do futuro deste maravilhoso país. Que Deus abençoe sempre Timor-Leste. Viva Timor-Leste! Lembra katak Papa Francisco nia vizita mai iha Timor-Leste iha tinan kotuk, halo enkontru ho reprezentante foin-sa'e iha Dili. Iha ne'ebé Papa husu ba joven sira atu sai autór ba dame no rona ema ferik katuas sira. Ekipa kobertura, GMN.